Amiguitos, vamos a hacer carne sin su jugo, con lentejas, jajaja. La verdad, queda súper rico y aparte rápidos. Y no te gusta la lenteja, ponle frijoles, queda súper bien. Yo ocupé medio hilo de carne de res, cebolla cambray, tomate verde, cebolla, chili, ajo. Adiós. I'm hoping that you do. You can ask the flowers. I sit for hours telling all the bluebirds